Пистинг республика Тигр алдындагы музей болчатканын Казанов калдыгы жерлер пазок керечелепчелер. Иди по орында тынын чыткан алжа археологтор олын эч олжы парчадып жердин салылы көрүн чыткан тастарга орунганнар. Сонун апарылган стезгилер тизин мында харыс культурасынын көргөнү болгон көстүккөндөр. Кеңелчи бол пистинг эре алдындагы 14-10 векторге. Чи археологторуну таргынжак орунда чылып барган аймык көрүмүнү көргөндөр кайкатканнар. Тоғылақ пазды түр чартықтықта сейденір, тас харчақтар харыс культурызның өн таңмызы болча. Анзы идек 3500 жыл мұның алынды, хакас мен суғы жерінді көп жан чұқтан керечілепче. Олар мал тұдып хары тары жаңнар. Тойдың әдес қамыз едіпіл жаңнар, бұрай орынырды қолы жазан чықтар пазда чатергілері болғанар. Көрінші хайтеулар аны шығандар, шижагнемі салы жаңнар, ит. Мал сүйегі қалған анда базы ол анда неме шылқ кізілердің кибаза бұрай неме лік болған хостық болған бронзадан еділген немелер украшениялар болған бұрай аны мұның алын тоқ қайдығыды кізілер мұшт аның олар алай болардың ұқтыған ары алай аның соны шұртан үшін неме оғырға кіртірлер ол немелерді бұрай албал ұстары кескен болмасыз. Анзы пілтісті харысу культурызны көргөнірі тің пөсік болбаныр, кегілік седенлеріні тізін некілі сайыбыз тұрғынар. Аның ар көргөнірні де ода оғырлып тұрғынар. Олық түсті сұйрыты оңдайлы пір орынға чылғын үшін прайзын сайырға маңнынман ұсқастыр. Хайдығыда сайбық еділзі, өбі кілеріпстің сөктерін, күн көрезі, паза кедіркі сарынзар салып чептірлар. Күннің харазы тенгінескені санға алжыңық. Анын арда республиканы культура министерствозы бұл стезіге 1 миллион салковый жекер салған. Анда біз сейден ит салғаус теймір, сейден базы старушка петір салғаус. Че ол тоқстар біздің анын тозылбан 12 жылдың амда тоғынарға керек. Базы анды хайдығанды планға кер салғаус хайды хазбзыр, хайды көздерге анын. Ол немен бұрай шақсы етіп, андары неме экскурсиялар апарырға. Халғын жачыларды салған кейбір хостері көргендердің қазылған испайны бұрай Казановкадағы музейді артызып қайрылерлер. Анзы пілтістік пост культурызынамды Хакасиядағы чұртық жыларда қайғы салып астапсқанар. Анын арда пер келчеткен чонның саны чылзай көптілче.